Хетӕгкаты Къоста бирӕгъ ӕмӕ хърихъупп дзуры Тезиаты Дзерассӕ. Алчи зыдгӕнӕджы бирӕгъ фӕхоны. Бирӕгъ зыд кӕй кӕны, чидӕрид зоны. Ӕрӕджы та иу бирӕгъ надхӕлдмӕ хордта, афтӕмӕй адӕмӕн тугуарӕн кодта. Диссаг ӕвналынмӕ цас ын ӕнтысти, Уалынмӕ уӕныстӕг хурхы нынныхсти. Атылди, адаргъ и, нал уыд йӕ сӕрӕн. Амонд йӕ хъахъхъӕнӕг ахӕм ӕвзӕрӕн. Хърихъупп хӕстӕджыты доны был зилы. Бирӕгъ йӕ цыппӕртӕ хърихъуппмӕ тилы. Ай та цы диссаг у рагӕй-ӕрӕгмӕ! Никуы мӕм бамбӕлыд бирӕгъ хӕстӕгмӕ. Хърихъупп фӕзӕрдӕхӕлд, абадт йӕ цуры. Цӕй-ма, цы мӕ кӕныс, сырд ма кӕм дзуры. Иу цӕст ма фезмӕлыд, иннӕ ныдздзагъуыр. Хърихъупп цӕстӕнгасӕй рагӕй дахуыр, бирӕгъы хъӕлӕсы фатау фӕцавта, даргъ бырынкъ афтӕмӕй уӕныстӕг сдавта. Бирӕгъы сулӕфыд, фервӕзт нӕ рынчын. Хърихъуппӕн бадзырдта: «Цӕй-ма, мӕ мызд мын!» Сырд ын фӕхъӕр ласта: «Ӕ дзӕгъӕл хӕтӕг, гас мын кӕй баззадтӕ абон дӕхӕдӕг! Бузныг цӕуыннӕ дӕ, гайтма мӕ дзыхӕй, де взӕр лӕгуын къоппа райстай дзӕбӕхӕй! Барст дын уӕд ацы хатт ацы тыхтона, Искуы ма фембӕлӕм, додой дӕ къона!